Jadi, horas do, ya, horas do, horas do, on ma songon tulang ni tulang. Mudah-mudahan kita pakai tutup. Mauliate ma hami jolma-jolma tu hata pe. Mauliate ma jala gabe horas ma tutu. Na tua na mandokkon, di sanggar baen huru-huruan, jolo sinungkun ma margabona asa na boto patutuan. Manungkun ma hami amang raja, marga aha do hata? Marga Gultom, ampara Sidoli. Mauliate ma tutu di hamuna ampara Sidoli nai marga Gultom, hamu ma tutu toho tulang ni hela nami. Jadi, mangido ma hami tu hamuna, hami ma marga Manik dohot raja ni pamoruonmuna, pamoruonta marga Sihombing, ro mandapothon hamuna ampara Sidoli nami marga Gultom. Paboa ho, di haroro nami di bagasan tingki on, na marsisada anak, sisada boru do hita. I ma boru nami, hamu ma tong borumuna, beremuna i, i ma na gabe hela nami. Na tua mandokkon, molo ahu mulak tu joloan on, angka ulaon na uli, angka parsaulian, molo hamu di jolo hami ma di pudimuna, molo hami di jolo hamu ma di pudimuna. Tandana hita sisada anak, sisada boru. Marhite-hite ni haroro nami bagasan tingki on. Nunga godang di ampara Sidoli, dijalo hami buni ni borunta i, sian raja ni pamoruonta marga Sihombing. Alani, paboa ho na sisada anak sisada boru hita, ala nunga godang dijalo hami buni ni borunta i, toho ma tong bagion nai ma tu hamuna sian anggiat ni raja ni pamoruonta i marga Sihombing, goarna songon tintin marangkup. Alani, songon on pe tong na boi dipatupa hami tu hamuna, mandapothon ampara Sidoli nami tu borunta i. Asi ma tu roha ni Tuhan, sai ditambai ma i las ni roha, ganjang ni umur, angka parsaulian. Na tua na mandokkon, sititik sigompa holong na inna siruma. Songon i pe tong na boi dipasahat hami songon buni ni borunta i tu hamuna, ampara Sidoli nami marga Gultom. Tung Tuhanta ma na manggohi pasu-pasuna. Sahat solu sahat ma tu bontean. Dipasahat hami ma tu hamuna buni ni borunta manang tu martumpol, sahat tu parhorasan, sahat manang tu panggabean. Sidok boti ma hami na ampara Sidoli. Dipasahat hami partingkian tu ampara nami. Gabe ma tutu pangkataion na horas di hita na marhula-hula, nang songon i na mardenggan-denggan tutur. Mauliate ma di Tuhanta nang songon i di parsaoranta di partingkian on. Di hamu lengan-lengan tutur nami marga Manik, di las ni rohanta tutu di bagasan sadari on, di naung mamungka pardomuan parsaripeon ma ianakhonta sian bagas ni Tuhanta. I ma bere nami naung gabe helamuna, laos di bagasan sadari on ma tutu dipasahat amangborunta marga Sihombing adat na gok tu hamu hulahulana marga Manik. Adong do tutu hata ni natuatua na mandok, hot pe jabu i, hot do i marlunglungan. Tung boru ni ise pe dialap bere, sai hot do i boru ni tulang. Antong na dialap bere nami ma tutu borumuna marga Manik. Asa hamu ma na gabe paintubu, hami ma antong marga Gultom, tulang ni helamuna na gabe paindudu. Molo masa ma tutu ulaon di amangborunta, di keluarga ni bere nami dohot borunta, molo hamu di jolo hami ma di pudi, molo hami di jolo hamu ma di pudi. Gabe marlenggan-lenggan tutur ma hita tutu, marpara Sidoli ma hita mulai sadari on, i do asa digoari tintin marangkup. Di naung dipasahat hamu ampara Sidoli, i ma upa tintin marangkup dohot juhut na marsaudara nangkin tu hami tulang ni helamuna. Dohonon ma i ampara Sidoli, songon hata ni natuatua, bagot na marhaut ma na niagatan tu robean. Horas ma hami tulang ni helamuna na manjalo i. Tu gabe ma di hamu ampara Sidoli nami marga Manik na mangalean. Asa tadok gabe tu tadok gabe marlenggan-lenggan tutur marpara Sidoli, mulai sadari on, ala tongtong do hita. sipaolo. Songon i ma hita nami tu hamu ampara sidoli nami marga Manabi. Jadi, oke, coba dia asa tu bereta do tu lupa, tu lupa, tu lupa, tu lupa, tu lupa. Iya. Bapak. Jadi, Na tutu. Jadi, on ma di hami, di las ni rohanta bere, bere hasian, di naung dipasahat sipanduan, i ma tintin marangkup. Hami mantong upa sian upa tintin marangkup i, i ma na gabe parhitean silas ni roha. Tangiang nami tu hamu bere nami dohot boru nami. Dohonon ma asa dapot tutu di hamu. Sai marroha ma hamu songon tuak, marsibar songon na palar. Tubu langka tu solu, di dolok tu batua. Tubuan anak bere nami dohot boru nami, jala sahat ma hamu tu na saur matua. Di topi ni tapian, manang dia pe bere nami dohot boru nami tu dalam pangalangan. Sai tusi ma dapotan angka. Songon i ma di ho, dohot hami boru nami. Las ma roham, las ma roham, tu sat ma pamatangmu, ala nunga martamba-tamba silas ni roha, tamba parrohamu, adong ma marsusunan. Dapot ma hamu di hamu songon hata ni natuatua, andor hatupa ma tubu di lombu, andor hatiti tubu di horbo. Nang na saur matua ma lae nami dohot boru nami, iring-iring pahompu, sahat ma tu na marnini, sahat tu na marnono. Eme sapatua ma parlinggoman siborok, Debata do sihatua, horas ma hita saluhut ni parroha. Sahat, sahat, sahat di bontean. Di na sahat di upa tintin marangkup, dipasahat matua parsidohongan marga Manabi. Sai saluhut ma hita panggabean tu parroha.